Wa te whito i ha mea mooni nei hoko o hange ko le koti e tohe amoromona, wa whakamooni e taha o sisu kalaisi. Tamai? Sibiloni. Foha. Ho tui te whiwhia lahi e te koe. Koe uhi ko ho tū mao mo tui tala ki o tua. He i hoka mata i o ke si i ke tokanga ki e ki ko ho tua. Pehe e ku amanaki te ke whai pehe atu i he tauhi e ni ngai whikau. He umunu i ai au ka taki ki ngatanga. O ilo te uwhai ia. Tangutu. O ilo na ke pohopula. O ilo na e tolo maka i koe ko uhi ko whulfula. Pena ke kātaki ngai me ani ko toa i whaakataki ko uhi na ia te koe a eiki. Mana tui, ka pau te ke whalala ki o tua, e pehe anu whatawa taina i koe e o tua me o ngahi ai ahi, o ngai whengata ia, e mo ngahi mamahi, e ai hika ke koe i au whaosi. O kui kai mua toi hala pe whaunga e lawa ke whahauwhea e tangata, kai ngata pia mo whaupe i a kalaisi. Pia ko eni koe mea i ho kamata ke i a koe a whulfula, o uloto ai ke hoko atu ho a koe. Pia o ko whaamu ke ngawe whai verenga, pia whaamau i mea kotoa. Mai ake loto toa kai whilahi. Pia tokanga whoki ke ta ofi kotoa o ngai hori whakakanau ki whawhonu koe e ofa. Tokanga ke whai ehi me nga whanoa. Te uwhai aku lelei taha. Ofa ke tawa ki e ki o lau maari e mo tari koe e awha o si i ono pure anga. Ke nofo i e merino. Ko eni alu e o whoha o ako i wholwhola ki kakaini. Kataki kai omi o toko ua.